Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 19 April 2022. Okondedwa, mawa wa lero tikale tikumaliza kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu onena kuti munthu wopemphera sakhalanso wachimtima choyipa ndi wankhanza. Ndipo phunziro lomalizali likuchokera pa Machitidwe 12 ndime yake yoyamba kulekeza ndime ya namba 3. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, inali nthawi yomweyi imene mfumu Herode anamanga ena a mu mpingo ndi cholinga chakuti awazunze. Iye analamula kuti Yakobo, m'bale wa Yohane, aphedwe ndi lupanga. Ataona kuti zimenezi zinakondweretsa Ayuda, anawonjeza ndi kugwiranso Petro. Izi zinachitika pa nthawi ya chikondwerero cha buledi wopanda yisiti. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi mafunso awa onena kuti, ndi mtima wanji wotere womakondwera ndi kuzunzika kwa anthu ena? Funso la mphamvu. Mumapita ku church inuyo, mumati mumapemphera inuyo, mwinaso nkutheka mumafalitsa uthenga wabwino, ndinu mdindo nkutheka mukuchita zabwino zambiri mu banja la Ambuye zikomo. Koma kodi ndi mtima wanji wotere umene inu muli nawonso wakuti chimwemwe chanu mumachipeza pamene wina wake akuzunzika? Inuyo mmapanga initiate masautso a ena, anthu wonkumalira. Pamene anthu akulira pamene mmausumana mtendere. Ndi mtima wanji wotere? Kodi kupempherako amatero? Funso likubwera bwanji? Tili nawo anthu ambiri okondedwa amene kunjaku timawaona ngati anthu abwino, kunjaku okondedwa ndi anthu odalirika, kunjaku okondedwa amaoneka ngati anthu athandiza, koma no mitima yawo nkuthekanso pena ikupereka chipinjo kwa anthu ena. Wina wake pena pakakulira misonzi chifukwa cha machitachita awo. Tsono funso nkumati, ngati wena amakudandaulani, ngati wena akulira misonzi kamba ka inu, ngati inuyo mukupweteka moyo wa wina, kodi kupempherako kuli pati? That's why ndikufunsa mmawa lero kuti ndi mtima wanji wotere wakuti inuyo mukupeza mtendere, mukupeza chimwemwe pamene wina wake ndithu akulira misonzi chifukwa cha kuchita kwanu kwa zinthu koyipa. Kondedwa, kuchitira anthu ena nkhanza kukugwirizana bwanji ndi kupemphera? Popeza ozichita izi ndinuyo amene simumakalowa khomo la tchalichi, ndinu munthu wankhanza amene mukuzunza akazi wanu, mukuzunza amuna wanu, mukuzunza ana wanu, mukuzunza achibale. Kunena kwa zoona, ena ake akamakuonani amakufotokozani ngati munthu wankhanza, amakufotokozani kuti ndinu munthu oyipa mtima, amakufotokozani kuti ndinu munthu osathandiza, amakufotokozani kuti ndinu munthu wabodza pothera, amakufotokozani kuti ndinu munthu odanitsa, ndinu munthu amene mwa inu chabwino sichioneka, muli ngati nthata pa galu kumangoyamwa za ena pamene enawo sakupindula nkomwe ndi kupezeka kwanu. Funso ndi ili, mukamakhala nkumati mumapemphera, kodi zimagwirizana bwanji nkhanza zimene muli nazozi ndi kupempherako? Mumalumikizira pati? Anu akeni mumazimvetsa motani? Okondedwa, ndimati ndinene maona mtima, chikhalidwe cha nkhanza chotere palibe ubale wina uliwonse ndi kupemphera. Ayi, mukungosweka mumve mawu opanda chigamba achilungamo okumasulani ndi okulozerani njira yabwino imene inu mukhoza kuyamba kuyitsata tsopano kuti muthandizike. Okondedwa, ntakufunsani kuti chimakusangalatsani nchiyani mukamaona ena akupsinjika ndi kumazunzika chifukwa cha inuyo?
mtendere maupezera pati? Nchiti kwenikweni chimene chimadzetsa mtima wanu mtendere, chimadzetsa chimwemwe mtima mwanu mukamaona wina wake akuphinjika, alivuvumale ngati nkhuku yogwa m'madzi, alibe chiyembekezo china chilichonse, mukamfunsa kuti kodi cheta ameneyo kukhumata kumeneku chalakwika nchiyani pavuta mpati? Kuyankha kwake amati aujeni andichita izi. Aujeni akutchula awotu, akutchula inu amene mumagwira baibulo, akutchula inu amene mumapita kutchalichi, akutchula inu amene mumatangwanika ndi zauzimu. Inuyo mukamamva nkumakondwera pamene pamakusangalatsani mpati molumikizika ndi uzimu muli nawo, kuona wina wake akuzunzika, chimwemwe mmachipezera pati? Kuti wina wake moyo wake ukuzunzika kamba ka inu nkumaseka pwepwete, mphamvu zosekera pwepwete mmazitenga kuti? Ndi osakhudzika ulo pang'ono, kumadya sima bwinobwino, tulo bwinobwino, kugwira baibulo bwinobwino, kufalitsa uthenga bwinobwino, opanda chipumbu mtima, opanda kutsutsika. Mmautenga kuti mtendere wotere omaupeza pamene wena wake akuzunzika ndi moyo wanu? Kulimba mtima kwachabe kumene kumudautenga kuti? Akulu ndinolimba mtima bwanji moti zoona, wopanda kukhudzika kwina kulikonse, wopanda kutsutsika kwina kulikonse, kunena kuti wina wake pena pake akusautsidwa kamba ka inu ayi titupe. Aleluya, ameni. Basi chete hatipira kumwamba zedidi, tikanjoya kumwamba zoona. Kumwamba kwa yani? Kwa matiki kapena kwa Yesu mpulumutsi mwe? Okondedwa, mati nkufuse kuti kodi mukamaona wena akulira misonzi kamba kakhalidwe ndi machidwe anu, kodi misonzi yawo imakukomerani pati? Kuti mudzipitirizabe moyo woti anthu adzilira nthawi zonse, inuyo misonzi yawoyo imakusangalatsani motani? Mpati kwenikweni pamene pamakukomerani mukamaona wena akukhetsa msonzi kamba ka machitidwe anu oyipa. Alipo wena okondedwa sikuti amachita kummenya munthu ayi, koma ali nkuyankhula koyipa, ali nkuyankhula kwa chabe, mawu onyasa kwambiri zedi, oposa kumenya, ali nkulalata. Ine kaneni magezi kuti mwina malalata ndazimayoka iyayi, ali musabambo wena ali nkuchikamwa okondedwa akatayankhule, koma tikutafuna kumugenda munthu mzankamwa, kumkumba munthu kumapfa chisomo. Ndachitilanji nesimanesi, ndakhalilanji mkazi wa yawa, tidabadwira chibanja limodzi okondedwa, tidagwirizirana pato okondedwa, nkadadziwa ine ndithudi sindikanachita zimenezi. Atalankhulidwa dzichewa dzitali kukuyankhula chichewa choti olo mphamvu zakuti uyende kusoweka. Alipo wina okondedwa akati kuti akuchitire zinthu okondedwa, munthu mpaka nakuleka kugwira bwinobwino, kukhala ngati wazerezeka, ukhala ngati akuthira madzi ozize kuti kumwino achita izi ndaujenidi. Munena zoona kuti ndamene andichitira zimene mukamba chilungamo. Pena ngati kuti anga kuti sizachitika, anga kuti ukuwanamizira. Alipo anthu oterewa. Funso langa, kodi misonzi ya anthuwo mukamayiona kuti yatuluka m'maso mwawo kamba ka machidwe anu, inuyo mukamakhala mmati chimwemwe chanu chuchokera pati? Okondedwa, ndimati ndikumasuleni mawu lero, musadzinamize okondedwa. Ngati mumachitadi moyo wotere, ndinu nkunja osati wopemphera ayi. Ngati wena amati ndinu mkhristu kuchalichi kwanu akuna mizani, ngati wena amati inuyo mumapemphera akuna mizani, inuyo ndinu mkunja ndithu. Inuyo ndi m'bale wake wa Satana weni. Chifukwa machidwe amene mukuchitawa ndi adiabulosi. Chofunika kuti muchite, imvani liwu la Yehova, lapani. Mulape ndipo mulole Yesu Khristu ayambe kulamulira moyo wanu ndi kukupatsani khalidwe latsopano, khalidwe la chikondi
chifukwa mulungu ndiye chikondi. Iye odziwa mulungu amakhalanso wokonda, sangamakondwere ndi misonzi ya anthu wena, sangamafunire wena zoyipa, sangamakangalike ndi kumvetsa ena mbebe, sangamakhale ngati chitedze choti ukachikhudza chikuyabwi. Ayi, amakhala dalitso, amakhala chilimbikitso, amakhala bwezi, amaonetsera chikondi chimene mulungu adabzala mu mtima mwake. Ngati simutero ndinu mkunja chimwene. Koma ndimalalikira ndiye mkunjayo. Akunjaso amalalikira koma kuti sana mulungu ayi. Koma ndimayimba kwayi ndiye ndiwe mkunja kumene. Kodi kuyimba kwayanga ni chikhristu choko? Ayi kaya. Izo la kunja oramba amachitanso. Tamvani liwu la Yehova, mulape mtima. Simungamapirire moyo wa chikhristu ndi moyo wonyasa otere. Muli ndi mavuto laka umiyo ya anthu ena. Anthu amakudandaula. Muli anthu sakuza lero nkumasuleni. Anthu amakudandaulani. Munthu wankhaza amakhala chipinjo, amakhala odandaulitsa, sapereka chimwemwe, anthu sakuonerani kukondwa. Iye kumati amandilemekeza, amakuchita mokuopani chifukwa ndinu munthu woyipa mtima. Mukati mugwinye tsinya ngati mizere ya mbatata, mati anthu aleke kuchita mantha. Anthu amakulemekezani osati kuti amakukondani koma kuti amakuopani. Lapana akulu ino osadabu kuti mimaudindo amasankhe nokha. Akalera haya akwenda, akalera haya ajere, amakuopani, ndipo pafupifupi amakuganizani kuti mumatamba inuyo chifukwa cha kuyipa kwa mtima. Sindinu bwezi la anthu okhaokha onyasa machidwe awo. Ukondedwa busatero, moyo opemphera sulumikizananso ndi zimenezi ayi. Olo pang'ono zikubwera bwanji zokondedwa mawu a mulungu amene tawerengawa pa Machitidwe chapter number 12. Malemba akuti Herode mfumu yachikunja, mfumu yosapemphera, idayambanso kulimbana nawo mpingo oyamba, kuwamvetsa kupweteka, ndipo imapeza mtendere pamene imamvetsa ena kupweteka, kuthamangitsa wena, kuzunza wena, anthu ena kumasowa mtendere, dziko lokhala lawo osaupeza mtendere. Tamvetserani. Adagwira Yakobo m'bale wake wa Yohane, ndipo Herode adalamulira kuti amene aphedwe ndi lupanga. Ataphedwa ndi lupanga, malemba akuti kuphedwa kwa Yakobo kudapangitsa Ayuda kuti asangalale. Ayuda amene amapita kukachisi deire, Ayuda amene amapemphera kangapo pa tsiku, adapeza chimwemwe mu imfa ya Yakobo. Adaomba m'manja kunena kuti Yakobo wamwalira, ana ake akhala amasiye, akazi ake akhala amasiye, kubanjira kwawo kwachitika maliro, ndipo imfa yake ya manyazi, imfa yoyipa, kuphedwa ngati chiweto. Komano mu imfa yotere Yakobo wafa, Ayuda ndi kumasangalala. Funso langa, kodi imfa yochita kuphedwa yotere imafuna ibweretse chimwemwe mwa anthu opemphera? Ayi. Nde inunso mudzifunse, kodi nkhanza zimene mukuchitazi zingabweretse chimwemwe mwa anthu ena? Ayiso. Mwaichi kodi ochita zotere, amene angaphe munthu, amene angazunze munthu, timtenge kuti amene ingopemphera kapena ndi mkunja? Kodi munthu amene angaombere m'manja kuti wina wake waphedwa, iyeyo nkumaomba m'manja, nkumasayira, nkukadya sima ilowa pa khosi bwinobwino, kodi munthu otere timtenge kuti ngopemphera kapena mkunja? Wasalaniki munthu amene. Nde ngati zili choncho ndi iwo, inu zili bwa? Inunso okondedwa amene mumakondwera pamene wina wake wamva kupweteka, nanunso ndinu mkunja, nanunso ndinu sapota wadierekezi, nanunso ndinu wachabe, nanunso ndinu munthu oyipitsitsa amene mukutumikira mdierekezi osati mulungu. Ayi. Ayuda awo okondedwa, tinene moona mtima pano, machitidwe amene amachita kunali kulimbana ndi mulungu, kunali kuonetsera chikunja, kunali kuyipa mtima, zinali nkhanza, chifukwa si moyo umene munthu omudziwa mulungu anafunika kuti akhale. Ayi. Ayi. Anichodabwitsa china nchakuti Ayuda akagwirizana ndi munthu amene ndi mkunja, zochita mkunjayo nkombera m'manja. Ayi kaya. Ndekuti awiri amenewa agwirizana, ajoinana, ali mbali imodzi. Inunso ndikudabweni,
abwezi anu ndi okhaokhawo auchimo. Fundo zimene mukuyendetsera moyo wanu mudazitenga kwa akunja amene sapemphera. Fundo zimene mukuyendetsera banja lanu si za m'Baibulo ayi, zimene akumowa amakambirana, zimene vanthu ochimwa amakambirana, anthu osapemphera amakambirana. Inu mutenga zomwezo ndi kumapanga treat nazo banja lanu na amati ndinu munthu opemphera. Bodza, ndinu mkunja chimwene chemwali simupemphera, munafunika mulape mtima. Palibe kugwirizana pakati pa moyo wa nkhanza ndi moyo wopemphera. Kulibe palibe kugwirizana kulikonse. Munafunika ichi muchidziwe. Tamvani okondedwa, popeza kuti Herode adali ndi omupanga support, adaonjezaponso kugwira Petro ndi cholinga chakuti amuphenso mwamwayi. Chidali chikondwerero cha bread opanda yisiti, na amati chikatha chikondwererochi timuphenso amene. Kakhalidwe kena kalikonse konyasa kakapanda kudzudzulidwa ndi kukumana ndi mawu akuti leka, kamapitirirabe. Simukuleka chimwene popeza kuti ambiri amene amacheza nanu amakupangani support moyo opusawu. Simukuleka chemwali chifukwa ambiri amene makumana nawo amakupatsani support pa zoyipa mukuchitazo. Koma ndili ndi uthenga osiyana ndi amenewo lero lino, kuti mukuchitazo ndi kupusa, mukuchitazo sikedwe labwino, mukuchitacho mchikunja, mukuchitazo ndi zimene mdierekezi amafuna. Motero kutumikira kwanu simukutumikira Mulungu, mukutumikira Satana. Nawo mawu a Yehova lapani ndi kuyamba kwatsopano. Chifukwa mukuchitazi ndi zimene ankachitanso Ayuda mu uchimo wawo. Inu mukungozibwereza. Moti ngati mukakamba zopemphera, Ayuda samapemphera. Mukakamba zosunga malamulo, Ayuda amasunga malamulo. Koma no machitidwe awowa kodi akugwirizana nkupempherako? Kodi machitidwe awowa akugwirizana nkusunga malamuloko? Kodi machitidwe awowa akuonetsera kuti anthu amadziwa Mulungu? Yankho lake ndi ayi. Ndi mmenenso inu mulili. Kuchita kwanu kwa nkhanza kotere, mayankhidwe anu oyipa otere, kodi kuliza kwanu kwa anthu kotere kukusiyana pati ndi moyo wa nkhanza tikuwerenga apa pawo? Nanunso kandi ndinu mkunja, nanunso simupemphera, nanunso ndinu munthu wachabe. Munafunika mudzifufuze. Kodi ena sakulira kamba kaino? Kodi ma actions angawa, mayankhidwe angawa, machitidwe angawa a zinthu akubweretsa mtendere mwa ena monga Yesu afuna, kapena chipsinjo? Ngati ndi chipsinjo okondedwa, lapani oyanjana naye Mulungu, khalidwe lakenso limaoneka kuti munthuyu ndi woyanjana naye Mulungu. Okondedwa, ndimati ndikudandaulireni, munthu wopemphera sakhalanso wachimtima choyipa ayi. Monga iye ali ndi Khristu Yesu mu mtima mwake, amaonetsera zimenezo. Tikamayimba amene amayenda ndi Yesu amaoneka mayendedwe. Ndiye kunena kuti zamkati mwake zimaonekeranso kunja. Inuyo ngati mmapemphera, ngati mkati mwanu muli Mzimu Woyera, ngati mkati mwanu muli Yesu, azionekeranso machitidwe anu, mayankhulidwe anu, maubale anu ndi anthu ena. Osamanamizira kupemphera ngati kokangobisalira kuti tidzita akuti, koma ayi muli munthu wachabe ayi. Zonunkha savundikira amakwirira, chifukwa mukangovundikira fungo la chabe limamveka. Chonda bale wanga, pamene mudakhazikitsa moyo wanu mwa Khristu Yesu, yambani kuyenda naye moona mtima, pakukonda ena, pakusatengera makedwe olakwika otere, pakusayima pa chipembedzo chokhala ndi zambiri mkati mwake zonyasa ndi zoliza ina misonzi ayi. Koma kuti mukhale munthu wachikonde amene Mulungu akhoza mati uyu ndi mwana wanga okondedwa, mwa iyeyi ndimakondwera. Anthu nkumaonamo Mulungu mmachitidwe anu, anthu nkumamva voice ya Yesu nkuyankhula kwanu, anthu nkumadalitsika nanu monga mmene Mulungu afunira. Kumeneku ndiye kupemphera. Osati kungobisala yeti muli ndi zambiri zoponda wena, kuntchito akudandauleni kuti ndinu chiphazi, kuchalichi ndinu mtsogoleri. Kodi Yesu yali pati? Kumudzi kwanu akudandauleni ngati munthu yambitsa maphokoso, kuchalichi ndiye patsogolo kuyimbitsa makwaya. Yesu yali pati?
okondera musatero, khalani munthu amene wanyamula kuunika, ndipo kuunikako kudzionekera moyo mwanu. Musakhale ngati mmene Ayuda awa ametawerenga adachitira, omakondwera ndi kuphedwa kwa wina, okondwera ndi mazunzo a ena, omakondwera ndi kusautsika kwa ena. Ambuye athandize mtima wanu kuyanjana naye moona mtima. Mawa wabwino, Ambuye akudalitseni. Amen.